NginguThozamile Nyakatya. Usasazo ndiqale ngo-1981 ngexesha apho umhlobo wenene wayesabizwa ngokuba uyiRadio Xhosa. Ndiqhubile ke ukusasaza ngelo xesha ke zonke inkqubo zazisenziwa ngabasasazi bonke, kungekho le nto kuthiwa mhlawumbi ukuspecializa kwiprogram ethile. Kuhambile ke iminyaka ngelishwa ngo-1986 kwafika le nto kuthiwa i-retrenchment ngelo xesha. Usasazo ke ngoko belisaphethwe ngabantu abamhlophe. Ndiye ndemkake iminyaka mhlawumbi eyileyo phaa kwishumi, kodwa ngethamsanqa kuba ndandiyithanda ke le nto ndandiyenza, ndabuya ngo-1996 ukuba ndifumane umhlalaphantsi. Ufike ke umhlalaphantsi mfondini indoda enkulu seyiqonda into yokokuba nayo thini ixesha lihambile. Ndihleli phantsi ke ngoku ndiwunwabele umhlobo wenene, ndingumphulaphuli phakathi kwabanye abaphulaphuli. Loo nto ke indenza ndive kamnandi ndichulumache. #UWFM 56. Kaloku le inyanga yokubhiyozela umhlobo wenene ogqiba iminyaka engama-56. #UWFM 56.